Hours later. A ver, banda, ya por fin le hallamos el detalle a este Jetta 2001 2.0 que traía un ruido. Ese ruido abrimos por arriba para checar los buzos y al parecer pues estaban bien. Bueno, tenían otro problema raro o en consecuencia de por el plástico, que fue un sobrecalentamiento, se hizo pomada, lo desarmó todo. Y aquí está la falla. Oh, perdón. Y aquí está la falla. Los metales de una biela se hicieron pomada. Hay que cambiar metales y checar las bielas. ¿Qué les pasó?